بسم الله الرحمن الرحيم. أضحى الإسلام إلى حامي، يا غربة دين الإسلام. أين المليار وقد صرخا. Ruáingga musolmanor uore zulum setumor hóbor toó fottí ekzone fúinne ar deikké. Ummote muslima nize lamba gúm zonor baade zettót ehón setonor, tói tar tarikór becá-becí issá ókkol tar yadottú mithi giyói. Añáttu yad asé ki boli hoilé, 1990 sonot zettót Busuniyat larái cúru óiye, tói añár górot yían fúniyoré taajjub óiye dé ki boli hoilé, Iurófor feçor bútore yó musolmanor bosóti asé, ar e hotá añára nozaní. Índilla gura hale Arakanor namó fúinnilam ki boli hoilé, eçe becá-becí zulum ottisar ókkol soler. Kintu Arakan zagagán hoçé, yían honnán, iín kessú nozanítam. Ehón zettót gaáttu haf cúçe dé índilla wakiya ókkole diloré jathka diyé, tói nizor Ruáingga musolman bái ókkolor babote zanibór kucíc goijjí. Tóile aiyó, ehón añár sáñte bororé sógiror ekkaná fuge zai sai, ar furana zomana lóti ehón foijjonto añárar bái ókkolor hálot hondilla accíl sai. Tarár tarikóre zanar baade zehénot boóut sual ókkol uiththíl. Ziínoré laásot boyan goijjúm, iín beggínor sáñte alomi nezamor bicí geérai taalluk asé. Tói añár boyan Bormar ó zagattú cúru gorír, zeçé Ruáingga, Homcóingga, mozlum musolman bacinda ókkol ehón bosóti gorér. Mayammar, ziyánor furan nam óilde Borma. Borma ziyánor noya nam Mayammar, ziyán 4 januwari 1948 sonot Briticóttu azad óiyoré ehón asé dé cekólot zahér óiye. Zodiyó tarikór mikká sailé e zagagán boóuttán dec adde muktalif koum ókkol loi miliya zuliya accíl. E decgánor nam beggínottú baró boro kobila Borma ólor namor uore raká giyé, ziyánor arekkán nam óilde Mayammar. Decgánor namor zoriya dusára hom abadi koum ókkolor hálotor uore antas laga za. E kobilawa Bormar morkozi elaka Mandilya de tar ate hañsé bosóti goré. Ar tará nize Cina Tibbotottú híjorot gorí éçe zaiyóre foóñiccé. Ítara nizor sáñte Budís dórmoré yó loi aiccé, zibá ehón Bormí ólor koumi dórmo. Aññí Mayammáror noya namor bodolat Bormá nam yiánoré estemal goijjúm. Kiyólla buli hoilé, Mayammár nam yián tarikí wakiya ókkol boyan goríbolla estemal gorá nozaibóu, zodiyó Bormí hókumote duní namoré estemal goré. Faggé hókumotor cúrur zobanat 652-tte 660 Isair mazé Arobi Muslim sodor ókkol Bormar hokkán zaáñs gáthot laimmé, zeçé bútotti mochúr hokkán óilde Thatong adde Múthomma, ze duníyan doóin Bormar Muéng estetor doriyar hañsainna diyán cóor, arekkán óilde Mritcuéng, ziyánoré ehón Meek buli hoó. Musúlman sodor ókkolor zaáñs ókkol Afrikar dhiya dec Modgockorottú Cinat zaite Bormár mazé aáza accíl. Nowóm sóddi Isair mazé Musúlman ókkol Irawaddir doriya Thannozari sorot ar Arkanor mazé foóñiccé. Yáni Bormát Musúlmanor abadi 1055 cónor mazé Annorathar foóila riyasot kayem goríbor age lóti moujud accíl. Nowóm sóddi Isair mazé Bormát Arobi Musúlman ókkolor cúrur abadi adde Islam foilai de yíanor uore Arobi, Farsi, Iurupi ar Cinar hagos fonna ókkol gobá asé. Ar Bormár Musúlman ókkol o Arobi sodor ókkolor fuain zará éçe aiyóre bosóti goijjé ar decítta nosolor sáñte biyá cádi goijjé. Peggu, Dhalai, Taglin, Tanitayi, Múthomma, Meek ar Pozzuengthong, e tomám cóor ókkol Bormár Musúlman ókkol loiyóre bórfur accíl. Ar eén zobanai guzoijjé, zeéñtte tarár bútore Musúlmanor abadi decítta Bormí ólottú baró bicí accíl. Bormár mazé Musúlman ókkol sodor, fous, komándhar, laráir koidi, fana loiya ar gulam hísafe aiccé. Cúru cúru Musúlman ókkol raza baccá ókkolor uzir, raza baccá ókkolor muntazim, zaáñs gáthor anjam doiya, gowórnor ar hákem ó accíl. Ruáingga sára Bormár mazé Fathán ar Kammeng Musúlmanor nosól ó bosóti goré. Ruáingga zatir babote kúla hala gorí boyan goijjúm, ar tarár sáñte Kammeng zatir boyan ó aibóu. Ar ehón Fathán Musúlman ókkolor babote muktosor gorí boyan gorá zar. Fathán Musúlman. Farsi Musúlman ókkol Bormár uttor fukadde tar sáte lagaiya Cinar elaka Yananot 860 conot aiccé de índilla sóbut ókkol faa za. Yananor gowórnor Cómsuddinor zobanat 1274 óite 1279 conor mazé Yanan bái Bormár mazé Islam dahel óiye. Tar fua Nasiruddin Bormár uore 1277 óite 1278 sonot foóila hámlar komandar accíl. Ehóno Bormar musolman ókkolóre tarár zubanot Fati hoó za, ziyán asólot Farsi lofzór bodoli giyé dé surot. Doóin Bormar hokkán elaka hás gorí musolman ókkolór accíl, ziínot musolmanor gonti Buddhis ókkolóttú baró bicí accíl. Ek tarik mutabek Pozzuengtong cóorot e Fathán ókkol bocóti goittó, ar e lofzóttú e cóorór nam óigiyoi. Ehóno Fathán musolman ókkol háluwar etebare bicí mochúr, ziínoré Bormar decítta hána buli hoó za. Cóor yían 1314 Isaiyur mazé Hindustánor tinzon musolman razar hókumotor matahátot accíl. Zettót Bormar Mandailar raza Mindune Cinattú híjorot gorí aiyónna, híyo musolman ókkolóre ejazot diyé dé ki buli hoilé, zaáte tará razdáni Mandailar mazé mosóit bana. Yíañt híyo ibá asólot Arobir mazé Húbizu accíl, Cina bácat zar maáni musolman. Toi Mandailot bocóti goróiya Cina musolman ókkolé nizor asóli elaka Yananor raza Sulaimanottú modot maiggé. E hotálla 1868 sonor mazé Sultan Sulaiman nizor zimmadarir mazé e mosóittún bena goijjé, ziyán ehóno foijjonto baki asé. E Cina musolman ókkolóre Bormar mazé Fathán buli hoó za, zaráre Bormar mazé Cinar abadi ókkolór bútore bekkínottú baró boro nosól buli cúmar gorá za. Ar tará Bormar uttore bocóti gorér. Fathán lofzó ibáyo Farsi lofzóttú bodoli aiccé dé lofzó. Ruháingga musolman. Ruháingga musolman óilde Hindi Ariya nosólor musolman koum, zará buniyadi toror uore Bormar Arkan estetor mazé furana zobanalóti loi bocóti gorí aiyér. Ar Arakan óilde tarár asóli woton ódde dec. Zodiyó tarár bútore endilla musolman ókkol asé, zará Briticor koloniyal zobanat éçe aiyóre abad óiye. Kintu Bormar hókumotor dabi óilde yían, Ruháingga ókkol bekanuni muhájir, zará 1948 sonot Bormar azadir baade yáto 1971 sonot Bangladecor azadir lorair baade éçe aiyóre abad óiye. Kintu hákiki tarik mutabek zendilla uore zikir gorá giyé, Assámmiyó tofsiror sáte zikir gorá zaibou, ziíne e dabigánore misá sabit goré. Ingrezi zubanot Ruháingga yáto Ruáingga name beggínor age 1799 sonot Briticor ek mouzur mazé aiccé dé ki buli hoilé, lofzó ibá Arkanor decítta musolman ókkolé nizolla buli estemal goittó. Ruháingga maáni óilde Ruáng elakat tákoiya manúic ókkol. Ar Ruáng óilde Arkanor furana Islami nam. 1990 sonot Ruháinggar inkilabor zoriya lofzó ibá bicí mochúr óiye. Ar 2012 salot Arkanor fosador baade fura duniyait nam yían am óigiyoi. Bocóti. 2014 sonor adomcúmari mutabek Bormar fura abadi 5 kuthi 5 lak accíl. Zeçé bútore aksor óilde Bamar Buddhis koum. Elakai dec Eciyar dusra dec ókkolor etebare Bormar bocóti gumanottú baró bicí hom, zar ekkán boro wajá óilde Buddhis dormor sóinnácir akida, zeçé jinsi taallukat edde biyá cádir zindigittú alok ónore ruháni torokkilla buli lazimi karar de. Borma hókumote mani loiyé dé ki buli hoilé, Bormat 135 muktalif nosól ókkol bocóti gorér, kintu ínor bútore Ruháingga ókkol cámil nái, zarár abadi Bormar bútore 2017 salor age 13 lak accíl, ar Bormar baáre 10 lak asé. E 10 lakor bútottú beci issá maincóre Bormi hókumote dec sáronor uore mojbur goijjé. Fura Bormar mikká sairé dehá za de Ruháingga ókkol tokriban 2.5%, mani arai bák, ar zodi Bormar bairor rifuzi ókkolor dó milailé etto sair bákottú beci ó. Ruháingga musolman ókkol sirif Arakan estetor uttore bocóti goré. Arakan estetor fura abadi tokriban 32 lak. Bormat Arkani nosólor Buddhis ókkol sirif sair bák, zaráre Rakaing ó hoó za. Ar e nam yían ehón Arakanor noiya nam. Indiyar mazé tákoiya Rakaing nosólor manúic ókkolore am bafe Mog yáto Mag hoó za. Ar Ruháingga musolman ókkole yó taráre e nam loi dhahe. Arkanor 40 bák óilde Ruháingga. Ar zodi baáror rifuzi ókkolore dóra za, ettót 60 bák óibo. Yáni tará óilde Arakan estetor aksoriyot ola koum. Tóile e hísafe estet yíanor nam Ruháingga ón accíl. Adomcúmari mutabek Bormat musolman beggín mili sair bágottú kessú beci. Kintu zettót hókumote Ruháingga ókkolore decítta buli mani nólo, e hotálla éçe Ruháingga ókkolor gonti cámil nái. Zodi Ruháingga ókkolore yó cámil goittó, tóile tokriban ath bák óito. Disembor 2017 sonor UN or ek riport mutabek fura duniyait dec sára fottí háñt zonor bútore ekzon óilde Ruháingga. Ruháingga ókkolor aksor rifuzi óilde Bangladecót, kintu tokriban 4 lak Saudi Arobot, 2 lak korib korib Fakistanot ar 1 lak Thailenot rifuzi boni asé. Iín bade yó kessú Malaysiat, Indiyat, Indonesiat, endilla Nepalor mazé yó bosóti gorér. Fakistanot asé Rohingya ókkol Bormi buli hoi mochúr, ar ítara Koraci, Urongi, Kurongi ar Landi elaka ókkolot bosóti gorér. Endilla 1 lakottú beci Rohingya ókkol Bormar bútoror IDP kemor mazé, mani decór bútore gór sára rifuzi hísafe gér-walor bútore zindigi guzarer, zentú ejazot sára bair ói no fare. Borma duniyar 40 lombóror boro dec. Tar eriya óilde Fakistanor sair bágor tin bák, ar Bangladecóttu aró fañs gun boro. Bormar fukor bordar dointi uttor mikká Thailen, Laos ar Cinor sáñte milaiya. Ar fosímor bordar óilde uttorttú doin mikká Bárot ar Bangladec. Bormar razdani óilde Naypyidaw, ar boro cóor óilde Yangon, ziyánor agor nam Rangoon accíl. Myanmar sáttán estet ar sáttán thaingot toksim goijjá. Thaing ókkolot aksoriyot Bama ólor, kintu prene ókkolot honó hás ek hom abadir aksoriyot. Prene ókkolor nam óilde Ceng, Kaya, Kachin, Arakan, Karen, Mueng, Ceng. Ar e tomam nam ókkol honó honó hom sóingga nosolor nam. Thaing ókkol óilde Mandalay, Magway, Irrawaddy, Yangon, Tanintharyi, Sagaing. Arakan estetor 16wán zelar bútore sirif uttoror Sittwe zela, ziyánor agor nam Aikkap accíl, e zelar mazé aksoriyot Rohingya ókkol bosóti gorér. Sittwe óilde Arakanor razdani, ar aksor guli maramari Mondu zelat ót táke, ziyán Bangladecór bordaror sáñte bazaiya. Mozhab edde dormo. Bormat 88 bák Buddhistor bosóti, só bák Isai, tokriban sair bák Musolman, ar ek bákottú hom óilde Hindu. Bakigín dusára dormo maniya ókkol. Rohingya Musolman ókkol beggín óilde Sunni, ar tarár beci issá geramor mazé mosóit ar madrasa ókkol asé. Zuban yáto báca. Bormis óilde Bormar ofisiyal báca, zibá asolot Bama koumor zuban ar Cina Tibbotti zuban ókkolor bútottú uggúa óilde ei Bormis zuban. Pakistanot Rohingya Musolman ókkolore Bormi buli hoó za. Hétolla tarár bácare yó Bormi hoó za. Kintu e Musolmangín Bormi nosolor bútottú noó, ar tarár zuban ó Bormis noó. Bolke beci issá Rohingya Musolman ókkole Bormis nozane. Bolke Rohingya ólor zubanore Rohingya buli hoó za, zibá Bangladecór Citagongor zubanor sáñte milaiya zulaiya. Ar Bangla báca ókkolor bútottú uggúa báca. Kintu duní bácar mazé eddúr forok dekí buli hoilé, Rohingya ar Citagongor manúic ekzon arekzonor bácare nobuzé. Rohingya zubanore Arobi, Barmis ar Ruman hórof ókkollói leká zaitó. Kintu ehón Rohingya zubanor alok ekkán leká zade cekol asé, ziyánore Hanafi Rohingya buli hoó za.